fatigué de se disputer. Le livre perdu avant d'être achevé avait été presque entièrement retrouvé. La relation amoureuse reconquise et les rêves avaient pris leur envol. Roméo et Juliette s'étreignirent seuls. Celui qui pardonne est digne de recevoir le pardon. Au cours des rencontres suivantes, Bob gardait sa guitare dans le coffre de la voiture. Mais il n'osait pas en jouer ni dire qu'il savait jouer Azabranca. Il craignait d'entendre Avenala lui dire Qui ne joue pas Azabranca. N'importe quel débutant la joue. Les plus expérimentés y ajoutent des arrangements et composent même une version parallèle. On dirait que les paroles s'adaptent à n'importe quelle mélodie. Il arriva qu'au cours d'un des voyages à Petropolis, Ravenala se présenta chez Bob avec une petite guitare, mais très jolie. mets-la dans le coffre, s'il te plaît, Bob. Il pensa lui dire que ce n'était pas nécessaire, que sa guitare était déjà là. Il préféra se taire et pendant le trajet vers Petropolis, tout en conduisant, il élabora des plans pour la surprendre avec une petite blague qui la ferait rire, mais pas aux éclats. Il ne savait pas si elle emportait une réserve de culottes. Ils descendirent à Petropolis, plus précisément à la ferme d'Alice. Par un matin ensoleillé, c'était le moment de montrer qu'il serait un mari attentionné. Il devait mettre ses plans à exécution. Il n'avait jamais été soigneux, pas même avec les objets qui lui étaient chers. Il les jetait sur le lit ou n'importe où, là où cela demandait le moins d'efforts, avant de les ranger à la place qui leur revenait dans l'armoire, sur l'étagère et dans son esprit. Les souvenirs qu'il ne voulait pas effacer. Il devait mettre ses plans à exécution à l'aide d'exercices expérimentaux qui le préparaient à devenir mari. laisse-moi sortir les affaires de la voiture. Bien sûr, mon prince. Et il sortit la guitare, pas la sienne, mais celle de Ravenala, et la lui tendit. Waouh, comme elle s'est abîmée Pour un si court voyage, dit-il sans le formuler. Remarquant la stupéfaction qui se lisait sur son visage, il retourna immédiatement à la voiture et en apporta une autre. Waouh, je ne savais pas que tu jouais. Je joue, je mets le feu à la marmite, j'allume la torche, je mets le feu au verre, continue Bob. On pourrait en faire un viré-langue, ça suffit des vieux viré-langues, j'en ai marre de me prendre la langue.